Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Sanmdi le 11 Zen. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. En lagreman in ganny sinyen ant Sesel ek Lafrans pour permet bann bato flot paviyon Sesel pour lapes dan delo Mayotte. Lotorite distrik Beau Vallon in rankontre bann zabitan pour met a zot latansyon plizyer proze devlopman ki zot pe al fer dan sa distrik, bann proze komersyal, spor e pour abord lefe sanzman klima. Dan son ladres virtyel kot 110yenm Konferans Enternasyonal Genève, Prezidan i demann bann dirizan pour anmenn lespwar dan bann polisi. Bann etidyan o nivo ledikasyon tersyer in konmans konn plis lo bann posibilite louvraz e biznes ki egziste dan lekonomi ble. E nou vwar bann detay aprezan. Sesel ek Lafrans in konklir en travay renegosyasyon lakor lapes ant le de pei. Sa i en lakor ki permet bato ki annan paviyon Sesel pour kapab al lapes dan delo Mayotte. Pour le moman, i annan wit bato ki flot paviyon Sesel ki pe lapes ton dan lanmer Mayotte. Sa i atraver en lakor ki Sesel e Lafrans ti sinyen pe letan pase e ki'n ganny renouvle pour plizyer fwa san okenn renegosyasyon. La aprezan, le de pei in renegosye bann term dan sa lakor e zot in siny en lakor ki pou dir pour 6 an. Dan sa bann dernyen lannen, nou pa'n revwar sa lakor. Nou pa'n rediskit bann detay avek tou bann pandemik, tou bann keksoz ki'n arive, nou'n zis renouvle otomatikman lakor. Sa voyaz, mon byen kontan pour dir ki nou lekip, e avek lekip Linyon Eropeen e Lafrans ki isi, zot in fer en travay tre, tre detaye lo tou laspe sa lakor. Konbyen bato ki ganny permisyon pour al dan delo Mayotte, ki distans zot kapab lapes avek Mayotte, ki zot pou peye par tonn pwason ki zot lapes dan delo Mayotte. Sa i bann detay ki pandan en bon pe lannen nou pa ti'n revwar. Nou'n agree pour nou kontinyen avek sa wit, loportinite pour wit bato Seselwa ki deza annan license pour lapes dan delo Mayotte. So nou kontinyen avek wit bato, purse seiners. Sa ki konsern bann supply vessel, bann bato ki siport sa bann purse seiners, sa i mars an relasyon avek rezolisyon IOTC. E nou'n agree osi tou lo distans ki zot lapes avek delo Mayotte, i 24 mil notik from zot lakot. E i annan zonn proteze osi tou dan delo Mayotte ki nou'n fer antre dan lagreman ki zot marine protected areas osi tou i ganny respekte anba sa lakor. E kot i konsern bann fees, nou'n aliny li avek parey i ete dan nou lagreman aktyel ki Linyon Eropeen i lapes anba la. Kot sa bann bato letan pour lapes, zot pou pey at a rate of 135 ero par tonn. Lo son kote, sef delegasyon Komisyon Eropeen, Emmanuel Bec, li in dir ki i en plezir pour fer sa negosyasyon avek lekip Sesel, ki zot in kapab koz menm langaz e konpran kanmarad pour zot kapab ariv lo sa lagreman. We have already an agreement that provides access to EU vessels to Seychelles waters. And so this new agreement just reinforces the cooperation. And as it has been said, it's kind of reciprocal agreement. So there are many provisions that just mirror what we have agreed in the agreement by which we are fishing in Seychelles waters. And of course, some improvements. We've tried to reinforce the provisions for the monitoring of fishing activities, the monitoring of the catches, and also we take into account of the very specific situation of Mayotte, where we have a marine protected area. E anbasader Franse pour Sesel, Dominique Mas, li in dir ki i tre fyer lo kalite relasyon ki Lafrans i annan avek Sesel. Et puis, en tant que représentant de la France et donc de mes amis mahorais, ben, je me félicite aussi de cet accord parce que, comme vous l'avez signalé tous les deux, c'est un accord qui, à travers sa contribution sur un fonds environnement, va aider aussi à la protection des ressources naturelles et à la protection de la zone. Ça montre aussi la cohérence que nous avons entre les Seychelles et la France sur la gestion de ces aires marines et sur la protection à la fois de l'océan et de ses ressources. Devlopman Bazar Labrin, aktivite regatta, en nouvo sport arena e en proze pour konstri en pti miray lo lans Beau Vallon pour redwir lefe sanzman klima i parmi serten bann proze ki'n ganny propoze pour ganny fer avek zabitan sa distrik. Sa ti pandan en rankont piblik ki'n fer tar Zedi apremidi kot biro ladministrasyon distrik Beau Vallon, ki ti osi asiste par Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Dan sa rankont, bann zabitan ti osi kapab met devan diferan problenm avek bann lazans konsernen e plizyer size dan sa distrik. Ti dan lasal plen kot biro ladministrasyon distrik Beau Vallon ki lotorite distrik ek lezot lazans gouvernman ti eksplik avek bann zabitan serten devlopman ki pou annan dan sa distrik. Enn se en sports arena ki pou ganny konstri pros obor lotel Savoy. Sa proze i ankor pe ganny konsevwar. Distrik Beau Vallon nou annan de tim sportif ki vreman fer perse enternasyonal. Nou annan nou volleyball team avek nou basketball team. Alor, bann dimoun ki plito lo kote management sa bann lekip in zwenn ansanm, in form en sort of en proze ki zot pe anmenn devan, kot nou pou annan en sport arena ki a en nivo ase enteresan, a en o nivo. E i pou annan osi bootcamp, i pou annan osi bann fasilite outdoor basketball. So, dan li menm, i pou annan en akademi, en keksoz koumsa pour kapab train bann marmay lo kote disiplin sportif e ki mannyer pour aprann sport dan en fason en pe pli o nivo ki amater. E a se moman, i lo staz rod sponsorship, i lo staz finaliz bann detay lo sa plan li menm. So, Msye Olivier Bastienne i the principal man deryer sa. E ansanm avek mwan, avek bann lezot dimoun, nou'n zwenn, nou pe konseptyaliz sa bann keksoz e pli tar i pou ganny submit avek cabinet for approval e from there on apre, i ava retourn kot distrik pour gete, pour fer impact assessment, pour zot kapab donn zot pwen lo la. E from there on, sa bann pwen i a ganny ascertain, si i annan keksoz ki nou bezwen pran, nou a pran an kont, e apre sa proze i a demare. En lot devlopman ki pe ganny propoze, se proze Bazar Labrin. Bazar Labrin i en gro proze, i en proze kot pou annan bann artizanal, zot pou annan zot stall, pou annan stall manze, pou annan sipoze en open area pour nou fer bann event, run bann event parey regatta, pou annan son car park, pou annan osi en cable car station ki annan en dimoun ki annan serten gran lentere pour fer cable car Sesel. So, sa i en pti pe sa bann devlopman ki mwan avek bann lezot dimoun, gouvernman ansanm, nou pe anmennen pour Beau Vallon. Osi en pti miray ki pou ganny konstri kot lans Beau Vallon par devan restoran Boat House pour redwir lefe sanzman klima, Prezidan Ramkalawan i dir, dapre resers syantifik ki'n ganny fer, sa en proze ki pou fer en diferans. Sa miray, mon anvi zis reasir zot, i pa pou en miray ki pou anpes nou war Beau Vallon, war lanmer, letan i pase. I pou en miray ki son pli gran bout i pou anba disab. OK, i pou anba disab, e son bout ki pou anler, i pou zis en pti oter ki pou bloke pour ki lanmer pa kapab monte, e apre sa, byensir, i pou osi protez semen. I pou protez sa bout semen e tou. So, an prensip, i pa en desizyon gouvernman konmtel. I plito annan pour fer direkteman avek lanvironnman, coastal erosion, e byensir, letan nou koz coastal erosion, it's to do avek the erosion of the beach. Serten manm piblik ti toudmenm eksprim serten rezervasyon lo sa proze. Mon konnen laplipar de nou, nou pe ganny en pe konfizyon avek erosion, avek disab monte. Sa de diferan problenm. Mwan ki reste Beau Vallon la, plis ki 50 an, mon konnen ki devan Boat House, sa bout landrwa la ki nou pe esey fer nou mye pour nou kapab anpes en miray ganny fer, nou pa ganny en erosion la nou. Nou ganny petet en problenm disab i accumulate. E nou ti pe dir, dan sa dernyen meeting nou ti fer avek lanvironnman, akoz nou pa esey combine sa ki Madanm laport pe sey dir, nou fer nou Golden Mile, me selman nou fer sa miray en pe pli anler, bokou pli anler, ki sa miray i a vin part sa Golden Mile. De fason i pa dan disab, me selman i lo later stiff, kot sa bann dimoun i kapab mars lo la. Konmsi nou pe koze, ou pe dir ou servi bann solisyon natirel pour deal ek bann problenm natirel. En kantite dimoun in propoze ki nou kapab plant en pe plis plant la. Ziska prezan, mon pa krwar lanvironnman plant okenn plant dan sa distrik, dan sa landrwa. Akoz nou pa sey servi bann metod en pe pli natirel, olye al fer en gro miray ros, e i pa pou fer keksoz vin pli zoli. Lezot size ki manm piblik ti eksprim zot konsern lo la, i problenm drog, mank ekleraz lo semen, lagrandisman semen, trafik, sistenm desarz, parmi lezot. Mesaz bann dirizan i devret en mesaz lespwar e bann aksyon ek polisi i devret donn lespwar bann pep pandan ki bann pei i lit kont bann fleo koripsyon, leksplwatasyon e lenzistis. Sa i parmi bann deklarasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer dan son ladres kot 110yenm sesyon Konferans Enternasyonal lo Travay ki'n fer Genève yer. Prezidan Ramkalawan ti adres sa konferans atraver lyen video. Prezidan in koz lo lenpak COVID-19 lo lekonomi Sesel e bann aksyon imedyat ki gouvernman ti pran pour soulaz sitiasyon pour anpese ki bokou dimoun i perdi zot travay. The global pandemic has shown how insecure jobs can be. Workers who are usually the drivers of the economy were the hardest hit. Overnight, our people were worried about their future, which became uncertain. Since the outbreak of the pandemic to date, we received so many applications for redundancy. On the other hand, the government coffers were fast emptying, causing a further strain on welfare assistance. Young people who normally face challenges to secure a first job, women who interrupt their work experience due to family responsibilities, and workers in precarious jobs due to a lower level of education attainment are the frontliners who feel the inequality and adverse effects of the crisis more than others. In addition, more work is needed to be done as the pandemic has highlighted the risks and challenges of a small island state depending entirely on tourism. Economic diversification is indeed the new message. This will not be an easy task, but one that is needed to be addressed today, which will also enable us to maintain our hard-earned gains over the past decades. Therefore, how do we, as leaders of the world, from big or small countries, commit to lead our people to better times? Fellow leaders, our message should be one of hope. Our actions and policies should present hope for our people while we fight the scourges of corruption, exploitation, and injustice. Seychelles attaches herself to the ILO's commitment to such standards. Workers are at the center of the recovery process. They must not be left out. On the contrary, they must be given prominence and protection. Departman Komers in refer son sit web pour komers. Sa nouvo konsep in finanse par Komisyon Linyon Eropeen atraver 11yenm progranm EDF EPA, kot se de eksper dan komers enternasyonal e teknolozi lenformasyon ki'n travay lo la. Sa sit web i en platform kot dimoun i kapab trouv tou keksoz ki annan pour fer avek regilasyon e prosedir lenportasyon e eksportasyon e bann diferan fre. E sa i ekspekte amelyor latransparans, retir birokrasi e ogmant sa lanvironnman fer biznes. Sekreter Prensipal pour Komers in dir ki sa nouvo sit web i reprezant en letap kle pour Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, kot i pe ogmant e senplifye akse a lenformasyon e osi amelyor abilite pour predir e anmenn plis klarite pour kominote biznes. Mike Morel e Stephy Larue i de premye dimoun ki resevwar labours avek Lotorite Servis Finansyel, FSA. Sa labours i en linisyativ ki sa lotorite ti lanse lannen pase konman parti son stratezi pour lannen 2021 a 2025. Sef Egzekitif FSA, Damien Thésée, in dir ki sa linisyativ i annan bi ogmant kapasite dan lendistri finansyel. FSA ti lans laplikasyon pour labours tar lannen pase e sa ti fermen lafen Zanvye sa lannen. Dapre Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, Damien Thésée, ti annan 10 kandida ki ti'n fer laplikasyon pour sa labours ki sa lotorite ti'n lanse lannen pase. FSA i annan en komite entern ki osi enkli en manm board e zot in fer seleksyon pour donn sa de labours dapre kriter ki zot ti annan e zot in donn priyorite bann endividi ki anvi etidye dan bann domenn ki relye avek bann servis finansyel ki pa relye avek labank. Nou war li neseser pour launch sa scholarship akoz nou anvi build kapasite dan sekter. Nou vwar ki nou annan en rol enportan pour zwe dan diversifikasyon lekonomi e nou vwar nou annan bokou mankman mendev, akoz nou bezwen bann skill oubyen bann size ki pa neseserman prominan la. E bann konsiltasyon ki nou'n fer avek lendistri, sa bann konsern ki'n ganny met devan. E alor, selman nou vwar i neseser ki nou osi envestir dan devlopman resours imen dan bann area ki relate avek nou sekter. Mike Morel e Steph Hilary i sa de aplikan ki'n reisi resevwar sa de premye labours avek FSA. Msye Morel pe al fer en Masters dan Regulations and Compliance kot Liniversite Queen Mary, Lonn, Langleter. Mon ser ki ti dir mwan, dir FSA ti pe ofer scholarship, so deswit mon al rod plis lenformasyon konsern prosedir pour apply, apre mon ganny swazir pour fer interview. Kot mon pe travay dan prive, mon ti ganny nomine pour mon fer, deza fer compliance officer. So, mon al de trwa workshop, mon attend en pe bann forum kot in fer. So, lentere in konmans ladan. Mon degre mon ti fer dan field business administration ki ti en pti pe larz. Mon ti mazinen pour mon al fer mon master dan keksoz ki en pe pli spesifik. So, ler mon konmans fer sa avek FIU. Mon ti seconded avek FIU pour fer compliance officer dan mon lakonpannyen. So, la mon lentere in monte, mon konmans sa in vini, mon al dan sa direksyon menm. Mon pe al fer mon masters an Lonn. So, apre en an ki mon vini, mon pe ekspekte avek bann leksperyans ki ou pe gannyen laba, bann best practices, anmenn isi ankor pour ede avek dan sa lendistri, e ou konnen Sesel oparavan petet ti lo blacklist and all that. E la petet loportinite pour mwan osi donn en koudmen pour fer sa domenn, anmenn plis leksperyans petet. Manmzel Larue, li, pe al fer en premye degre dan Financial Risk Management kot Kolez Sunway, Malezi. Premyerman, mon le remersye FSA bokou pour sa loportinite, akoz i enn parmi bann nouvo keksoz isi Sesel. Letan mon retournen, mon anvi partaz sa ki mon'n aprann laba osi, e ki plis dimoun osi i vin dan sa domenn osi, akoz i en keksoz ki nou bezwen osi dan nou pei pour nou kapab bouz pli devan. Mon ti swazir sa course, mon ti aprann li en pe dan size auditing, business studies. Apre, mon apply pour sa course, mon fer interview, and tou keksoz in al byen ziska la, and mon swete ki mon kapab fini mon 3 an, which ki mon pou fini tou. Mon dir mersi osi mon fanmir pour tou sa sipor ki zot pe donn mwan. Sa labours i ekspekte enn ki pou fer tou le lannen e FSA pou byento lans laplikasyon pour 2023. Bann posibilite louvraz e biznes ki egziste dan lekonomi ble in size diskisyon ki Departman Lekonomi Ble in fer avek en group etidyan sorti kot Lenstiti Lar e osi Lekol Letid Avanse. Sa diskisyon ti dan kad en progranm pour edik bann zenn plis lo lekonomi ble alokazyon Lazournen Losean. Lapes i en sekter dan lekonomi ble ki bokou dimoun i konnen. Me lekonomi ble li menm i bokou plis ki sa. I osi enkli sekter tel ki tourizm, transpor lo lanmer, leksplwatasyon bann resours tel ki petrol, disel e lezot kemikal, ensi byen ki proteksyon lanmer. Lefe ki lekonomi ble i en sekter sitan vas, sa i fer ki annan bokou posibilite karyer e biznes. Sa in zisteman topik en prezantasyon e diskisyon ki Departman Lekonomi Ble in fer avek en group etidyan sorti kot Lenstiti Lar e Lekol Letid Avanse. Sa ti an kolaborasyon avek Departman Lazenes e Spor. Bann zenn ti la annan sans pour demann kestyon lo bann loportinite. ankor an deor ki pa konnen bann diferan work opportunities, business opportunities and what not. So I feel like sipoze annan en pli gran travay ki ganny fer lo spread lenformasyon to the ones ki pa konnen about sa bann opportunity. Ki ou krwar nou kapab fer konman, let's say, en departman, menm dan Department of Youth ladan PS avek nou, what would you want us to do for you? Konmsi pour nou fer ou traze pour vin sa lawyer ki nou konnen nou kapab depan lo la, pour Sesel. Groups or clubs or, like, I don't know, like, ways for us to meet young people like us who have the same interests. So, like, we can build upon that and maybe further, like, we can organize something. Senk zenn sorti bann diferan sekter dan Lekonomi Ble. Selman nou'n vin konman sa platform pour nou amplify lavwa bann zenn. So, I'm pretty sure nou pou ganny en second calling letan in ler pour sa cohort sanze. Nou pou entrodwir bann nouvo manm pour dimoun vini, pour zot ganny akse avek sa platform. So you are more than welcome. Zofisye prensipal pour devlopman progranm dan Lekonomi Ble, Terence Crea, i dir ki bann tel diskisyon pou kontinyen. Kantmenm zot dan professional centre ozordi, pa bokou zot ki vreman konpran ki savedir Lekonomi Ble e ki bann diferan loportinite i annan pour zot. E se pour sa ki pou enportan pour zot, pour nou konman Departman Lekonomi Ble, me pa zis nou, tou bann lezot antite ki annan keksoz pour fer direkteman oubyen endirekteman avek Lekonomi Ble, pour zwenn ansanm e kontinyen sa cycle, si oule, pour kontinyen edik bann zenn lo la. Me pli enportan, parey nou pe fer ozordi, ki bann benefis ki pou annan pour zot konman bann zenn. Konman en zenn, mon le war ki sa ki mon pe fer ozordi e menm demen pou anmennen pour mwan. Apre sa diskisyon, bann partisipan e organizater ti zwenn ansanm pour fer netwayaz lo en bout lans e lakot Anse Royale. Konsey ki regroup diferan krwayans, SIFCO, in eksprim son konsern swivan sa vandalizm ki'n arive dan Katedral Immaculée Conception Vandredi. SIFCO in dekrir sa aksyon konman pa imen. Dan en kominike lapres, sa konsey in dir ki Sesel pa kapab toler sa kalite degradasyon imoral e mank respe. SIFCO i krwar ki pardon i esansyel pour annan lape, me i siport tou zefor ki lotorite pe fer pour anmenn bann ki koupab devan lazistis. SIFCO i priy pour lafors e rezilyans Levek Alain Harel, Per David Alcindor, manm klerze e kongregasyon kominote relizyez Legliz Katolik dan Sesel. Nou aprezan vwar en size en pti pe pli leze. Bann viziter lo La Digue pe byen apresye en legzibisyon apele Granmoun ki zisteman pe montre bann granmoun ki lo sa zil. Se bann etidyan lekol Lar Vizyel, SIAD, avek led Lalyans Fransez e lezot partner ki'n mont sa legzibisyon ki pe fer dan Grann Kaz L'Union Estate. Sa ki enteresan se ki serten sa bann dimoun aze ki zot portre dan sa legzibisyon i ankor vivan e zot pe byen apresye sa rekonesans. Legzibisyon Granmoun lo La Digue i ouver pour piblik ziska le 29 Zilyet. Devan larantre Grann Kaz, premye portre pour akeyir viziter, se portre Msye Godfrey Ladouce. Portre tire par Eric Albert, en etidyan lekol Lar Vizyel. Anndan dan salon Grann Kaz, portre Christine e Christiane Pool, Aimé Ernesta, Martha Cadence, Ena Ernesta, Antonio e Francine Gaden, Émile Payet, Chanel Payet, Leslie e Carmel Nibourette, parmi lezot granmoun dan sa legzibisyon. En granmoun ki son portre i osi dan sa legzibisyon ki'n koz avek nou, i en msye byen renomen lo La Digue, sirtou pour son restoran, se pa lot ki Marston St Ange. Msye St Ange i dir sa legzibisyon i anmenn bokou lemosyon e santiman ki li menm i pa tro kapab eksplike. I en gran keksoz, e mon ti a kontan si zot ti a kapab fer li tou le mwa dan en distrik, Mahé, Praslin, La Digue menm ankor pli tar. Ou'n partaz ek mwan ki ou'n ganny sans vwar serten dimoun petet ki ou ti krwar ki zanmen zot pou zwenn ansanm. Me rakont nou en pti pe sa lemosyon letan ou'n zwenn sa bann dimoun, bann zanmi. Eski ti bann zanmi lekol, kwa? Bann zanmi lekol, byen apre kanmenm. Be konmsi i annan, parey en vye madanm, i nepli war kler byen. I pa ni, fodre ou dir li lekel ou. En? I tousan. Ki ou pa'n war pandan 3, 4 an, 5 an. Me sa i, pour mwan, i en sansasyon ki pas dan ou lekor, konmsi. Ki mannyer ou pou dekrir travay sa bann zenn, sa bann artis? Mwan, mon apresye bokou sa ki zot in fer. Zot annan bon talan. Mon pa konnen si zot kapab improve lo la ankor, sa mon pa mon domenn, mon, en? Selman zot in fer en bon louvraz. Mon war portre mon belmer ki ti laba tou. E li menm li, in fer, i pa marse, i dan lili la, in fer met obor son lili tou dimoun ki vini. Get mon portre. Byen vantar. Pa i gou sa? Ki lankourazman ou annan pour sa bann zenn? Ti annan de zenn fi ki ti pran portre mwan. E mon zwenn zot laba aswar. Mon felisit zot e mon kontinyen. Sey ankor al pli lwen. Akoz Seselwa i annan ki kapab fer kantite keksoz. SEAD ti pe organiz sa legzibisyon depi 2019. Me avek restriksyon poze par COVID-19, zot pa'n kapab fer sa legzibisyon. Me pandan sa letan ki zot ti pe mont sa legzibisyon ziska la, plizyer sa bann dimoun aze ki dan legzibisyon in fini mor. Parey Christine e Christian Pool, e domaz ki zot pa'n kapab la pour war zot portre dan sa legzibisyon. Sa ki sagrinan, se ki nou annan sa bann granmoun ki nepli la avek nou. I annan ki'n mor avek COVID, i annan aksidantelman. E letan nou'n fer sa vernisaz, nou'n demande pour osi gard en moman silans an zot memwar. Malerezman, nou pa'n kapab fer sa proze avek tou bann granmoun La Digue. I annan bokou plis granmoun La Digue ki sa detrwa ki nou vwar dan sa lekspozisyon. Kekfwa la mon ava lans en lapel akoz i en proze ki lekol i enterese pour fer avek tou bann distrik. Akoz sa bann marmay letan zot in fini La Digue, zot menm zot in dekrir sa leksperyans konman enn ki vreman tousan, akoz zot in ganny sans enterakte avek sa bann dimoun. E nou, konman en lenstitisyon, parey mon dir, nou ti a kontan kapab fer li avek tou bann distrik, akoz mon krwar i en proze ki tre enportan si nou anvi prezerv memwar e osi donn valer nou bann dimoun aze. Pandan sa legzibisyon, nou'n remarke ki mannyer sa bann granmoun ti vreman kontan. Zot ti la, bann ki'n kapab vini, i annan zot bann zanfan in vini, zot bann pti zanfan. Ou ti kapab vwar sa moman lazwa, en levennman in fer a zot loner, e zot vreman kontan akoz zot osi zot annan zot plas dan lasosyete. E ti tre byen, ti en moman ki vreman mouvan, mon kapab dir, en levennman ki ti tre byen organize. Nou ti a kontan prezan bouz sa legzibisyon Mahé. Nou ava vwar ki pli bon fason pour nou montre bann dimoun Mahé sa bann travay ki nou bann marmay in fer, pour zot kapab apresye zot osi. Sa legzibisyon dan Gran Kaz L'Union Estate, ki ti ouver le 29 Me, pou reste ouver ziska le 29 Zilyet pour piblik ki ti a kontan vwar. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Sanmdi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pas en bon sware.